بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani ukhti fillah, azani Allah wa iyyakum. Insyaallah taala kita akan sambung pelajaran kita, yaitu memahami Al-Qur'an harfiah ataupun mengerti makna Al-Qur'an secara harfiah. Baik, insyaallah taala kita apa ni? InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada muka surat yang ke-58 ya. 58 masih lagi berkaitan dengan kata kerja ataupun kata fi'il yang sering disebutkan dalam Al-Quran secara berulang. Pada hari ini insyaAllah ta'ala kita akan mempelajari tentang beberapa kata fi'il. Mungkin kita akan ambil 4 ataupun sampai 5 kata fi'il lah, insyaallah taala. Baik. Kemudian kata fi'il seterusnya yang banyak disebutkan dalam Al-Qur'an sama ada dalam bentuk fi'il mudhari ataupun fi'il madhi, yaitu ittakhadha yattakhidhu. Ittakhadha yattakhidhu. Ittakhadha fi'il madhi, yattakhidhu fi'il mudhari. Masdar dia adalah ittikhadhan. Masdar dia adalah ittikhadhan. Ya. Mana ittakhadhani adalah mengambil, ya, mengambil. Kadang-kala makna dia sama dengan akhadha. Sebab asal kata ittakhadhani dia adalah akhadha. Akhadha mengambil. Ya, akhadha mengambil. Apabila akhadha ini dibentuk kepada fi'il sulasi mazid fih, maka dia menjadi ittakhadha. Bentuk fi'il sulasi mujarrad 3 huruf tanpa tambahan adalah akhadha. Hamzah kha dzal, makna dia adalah mengambil. Apabila dibentuk kepada fi'il mazid, sulasi mazid 3 huruf yang ada tambahan menjadi ittakhadha. Ittakhadha fi'il madhi, yattakhidhu fi'il mudhari. Maknanya adalah mengambil. Ittakhadha dia telah mengambil, yattakhidhu dia sedang ataupun akan mengambil. Ini banyak perkataan ittakhadha nih. Ittakhadhu banyak disebutkan. Wattakhadhu min dunillahi alihah, banyak disebutkan. Lagi wattakhidhu fi'il amar dia ittakhid. Adapun fi'il amar dia adalah ittakhid. Ittakhid jadikanlah ataupun ittakhid jadikanlah. Selain daripada makna mengambil, ittakhid ini makna dia adalah menjadikan, ya, menjadikan. Menjadikan. Ittakhid.
Oke, salah satu contohnya disebutkan dalam Al-Quran surah Al-Insan ayat yang ke-29. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna hadhihi tadhkiratun faman syaa'a ittakhadha ila rabbih sabila. Inna hadhihi tadhkirah, sesungguhnya ini adalah peringatan. Ya, inna hadhihi, sesungguhnya ini adalah peringatan. Tadhkiratun makna dia adalah peringatan. Masdar kepada fi'il madi dzakara yudzakiru. Ini fi'il madi dia adalah dzakara. Dzakara memperingati. Mengingatkan, memperingati. Yudzakiru dia sedang memperingati, masdar dia tadhkiratan. Dzakkara yudzakiru tadhkiran tadhkiratan mudzakkaran. Fahuwa mudzakkirun wa dzaka mudzakkarun. Dzakkir la tudzakkir mudzakkarun mudzakkarun. Ini kalau kita tasrif lah. Tasrif ke samping. Ya. Tasrif secara istilahi. Oke. Sesungguhnya hadihi yang dimaksud di sini adalah surah Al-Insan. Inna hadihi, sesungguhnya surah ini ataupun ayat-ayat ini, ayat-ayat yang terdapat dalam surah Al-Insan, tadhkiratun adalah sebuah peringatan. Faman syaa'a ittakhadha. Faman syaa'a, maka sesiapa yang menghendaki. Man syaa'a, sesiapa yang menghendaki. Ittakhadha ila rabbih sabila. Menghendaki apa di sini? Kebaikan bagi dirinya. Ittakhadha, niscaya dia mengambil. Ini fokus kita adalah ittakhadha. Ittakhadha, niscaya dia mengambil. Sebenarnya ittakhadha ni, ya. Okey, sebelumnya ittakhadha adalah fi'il madhi kan. Cuman kedudukan dia menjadi jawab. Jawab syarti. Jawab syarat daripada man syaa'a. Sesiapa yang menghendaki kebaikan bagi dirinya, bagaimana apabila dia ingin mendapatkan kebaikan dalam diri dia? Ittakhadha, nescaya ataupun maka. Ini jawaban dia. Jawaban kepada man syaa'a. Ittakhadha, nescaya ataupun maka dia mengambil ila rabbih sabilan jalan ila rabbih kepada Tuhannya. Sabilan ini kedudukan daripada ittakhadha. Sorry. Sabilan ini kedudukan dia adalah maf'ul bihi kepada perkataan ittakhadha. Mengambil jalan kepada Tuhannya. Ya. Ittakhadha ila rabbih sabila, mengambil sabilan jalan untuk menuju keridhaan Tuhannya. Jadi itu adalah ittakhadha, mengambil. Kadang-kala ittakhadha itu maknanya menjadikan. Tapi kalau tak silap, kebanyakannya dalam Al-Quran ini, ittakhadha dia maknanya menjadikan. Sebab biasanya ittakhadha ni dia banyak dalam ayat ni, ittakhadha ni yang menjelaskan tentang tentang orang-orang kafir yang menjadikan Tuhan-Tuhan selain daripada Allah Subhanahu wa taala, mereka mempersekutukan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila Allah Subhanahu wa taala ingin menerangkan tentang perbuatan mereka ni, banyak dalam ayat menggunakan perkataan ittakhadha. Wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun. Kalau tak silap dalam surah Yasin ya. Wattakhadhu min dunillahi alihah. Dan mereka menjadikan min dunillahi alihah, Tuhan selain daripada Allah. Wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun. La'allahum, moga-moga ataupun barangkali mereka dapat memberikan pertolongan. Ini kata mereka. Jadi ittakhadha. Jadi ini di garis bawah ya. Jadi ittakhadha ini makna dia adalah mengambil ataupun menjadikan. Baik. Sekarang kita cari contohlah dalam Al-Quran. Bila lalu kita membaca Al-Quran supaya kita mendapatkan pahala membaca Al-Quran. Apa yang kita baca, yang kita kongsikan ayat ni,
kita lagi apa? Memanen pahala, memanen pahala ataupun ganjaran yang hasilnya nanti kita akan menuainya nanti di yaumil qiyamah. Oke, siapa yang mempunyai contoh silakan boleh dikongsikan. Yang berkaitan dengan ittakhadha ataupun sudah berubah bentuk menjadi fi'il mudhari ke fi'il masdar ke ataupun fi'il amar. Oke, silakan. Ada tak contoh? Al-Kahfi. Al-Kahfi ayat berapa? 102. 102. Tafadhal iqra. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Afahasibal ladzina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya. Inna a'tadna jahannama lil kafirina nuzula. Naam. Oke. Afahasibal ladzina kafaru ay yattakhidhu ibadi min dunihi awliya. Ini sebagaimana yang Anda jelaskan tadi, biasanya perkataan ittakhadha ini dia menjelaskan tentang penyembahan orang-orang kafir kepada selain Allah. Ya, kepada selain. Tengok. Pada ayat yang ke-102 nih, surah Al-Kahfi muka surat 304, ya. 102. Adakah orang-orang kafir menyangka dengan mengambil hamba-hambaku sebagai Tuhan selain aku? Oke, di sini makna dia adalah mengambil. Ya, ittakhadhu. Oke, ayatakhidu. Oke, silakan. Oke, yang jawab tadi, yatakhidu ni dia kata fi'il ataupun isim? Fi'il mudhari jama'. Oh, fi'il mudhari jama'. Oke. Fi'il mudhari jama' ya. Nah, sebab sebelum tu dia disebutkan allazina kafur, orang-orang yang kafir. Ayatakhidu, mereka mengambil hamba-hambaku. Ya, min dunihi awliya, sebagai Tuhan selain daripadaku. Nah, jadi di sini adalah fi'il mudhari. Asal dia yattakhiduna. Yattakhiduna. Asal dia yattakhiduna. Ada nun tu di hujung tu. Kemudian nun ni dia dihilangkan sebab ada huruf an masdariyah. Naam. Oke, silakan yang lain mungkin ada contoh lagi. Al-Anbiya ayat Al-Anbiya ayat yang keberapa? 17. Ayat 17 muka surat 323. 323. Naam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna. Naam. Min ladunna in kunna fa'ilin. Kunna ayat berapa tadi tu? 17. Yes, 17 betul. Law aradna an nattakhidha lahwan latakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Nattakhidha di sini fi'il apa? Mudhari. Fi'il mudhari. Okey. Kemudian di sini ada dua kan? Nattakhidha dan latakhadna. Yang kedua ni ittakhadna, ni dia fi'il apa? Fi'il madhi. Yes, fi'il madhi. Fi'il madhi di sini dipertemukan dengan dhamir mutakallim ma'al ghair, ya. Ma'al ghair ataupun mu'azzim nafsahu. Okey, coba kita perhatikan di sini. Law kata Allah, law aradna an nattakhidha lahwan. Law aradna di sini ada law. Jika ataupun seandainya kami hendak membuat suatu permainan. Tengok ni. Terjemahan dia adalah membuat. Makanya saya tadi katakan ya, ittakhadha yattakhidhu kadang-kala dia bermakna mengambil, kadang-kala dia bermakna membuat. Macam mana cara menentukan makna-makna tersebut? Macam mana kita cara membezakan antara ittakhadha yang bermakna membuat ataupun mengambil itu? Tengok kepada keadaan kalimat. Tengok kepada keadaan ayat itu macam mana. Jadi di sini yang paling sesuai diartikan membuat, ya, an-nattakhidha lahwan, membuat suatu permainan. Lahwun ni alat main. Latakhadnahu, tentu kami membuatnya. Tentu kami membuatnya. Di sini ittakhadna sebagaimana yang sudah disebutkan tadi adalah fi'il madhi yang dipertemukan dengan nun mutakallim mu'azzim nafsah. Nun mutakallim mu'azzim nafsah.
ataupun nun mutakallim ma'al ghair yang menunjukkan kepada Allah. Di sini dia menggunakan na, bukan tu. Jadi Allah tak kata la takhadtu, tetapi la takhadna untuk memuliakan dirinya. La takhadna min ladunna in kunna fa'ilin. Okey, kemudian tu masih lagi dalam surah Al-Anbiya ayat yang ke-21. Ini banyak disebutkan ya. Contoh ittakhadha yattakhidhu ni dia banyak disebutkan. Bismillah. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. Okay. Am ittakhadhu, adakah mereka mengambil Tuhan-Tuhan minal ardi, alihun jamak dia alihatun ya. Alihatani jamak kepada ilahun. Ilahun alihatun. Amittakhudhu alihah, adakah mereka mengambil tuhan-tuhan minal ardi daripada bumi? Ya, daripada bumi. Hum yunshirun, yang dapat menghidupkan orang-orang mati. Hum yunshirun, yang mendapat menghidupkan orang-orang mati. Nah. Okey, ittakhadhu ni dia fi'il madhi ke ataupun fi'il mudhari? Ittakhadhu. Okey. Fi'il mudhari ke fi'il madhi? Ayat yang ke-21 masih lagi surah Anbiya. Ittakhadhu. Dia tahu tak ini fi'il apa? Fi'il madhi. Ya, fi'il madhi. Menunjukkan mufrad ke ataupun jamak? Takhadhu menunjukkan jamak. Jamak ya, sebab dia diakhirkan oleh waw. Oh jamak. Okey, banyaklah ittakhadha ni, boleh jadi sendiri. Namun yang diingat tadi untuk ittakhadha ni makna dia boleh menjadikan ataupun mengambil. Okey, kita pindah kepada contoh kata fi'il seterusnya. Ittaqa yattaqi, semua insyaallah sudah tahu nih apa makna ittaqa ni. Kalau kita memahami perkataan apa takwa ya, takwa ni dia adalah bahasa Arab kan, takwa, namun juga didapati dalam bahasa Melayu. Jadi dalam bahasa Melayu perkataan takwa itu diserap daripada bahasa Arab takwa ya, takwa. Okey, alhamdulillah. Okey, ittaqa yattaqi makna dia adalah bertakwa. Ittaqa ni fi'il madhi, yattaqi fi'il mudhari. Mengikut wazan ifta'ala yafta'ilu. Ya, ifta'ala yafta'ilu. Baik, banyak perkataan ittaqa ni banyak disebutkan dalam Al-Qur'an. Faman ittaqa wa aslaha fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Kalau tak silap, apa lagi? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Apalagi ittaqillaha ittaqu mastata'tum, banyak disebutkanlah, nanti kita boleh cari contoh dia. Okey, contoh dia ittaqa makna dia adalah bertakwa ataupun takut. Jadi perkataan takut ni sebenarnya diserap daripada bahasa Arab takut ni, dari huruf ta dan huruf ki. Kalau dalam bahasa Melayu huruf ki. Kalau dalam bahasa Arab huruf Q, takut. Itu perkataan daripada tuqatun, takut. Tuqatun, takut. Okey. Contoh dia disebutkan dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-24. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-24. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. فإن لم تفعلوا, maka kalau kamu tidak dapat membuatnya, jika kamu tidak dapat mendatangkan surah yang sama dengan surah Al-Quran, ataupun jika kamu tidak dapat mendatangkan surah ini
ini menantang orang-orang kafir nih. Menantang orang-orang kafir untuk mendatangkan surah yang sama dengan surah yang ada dalam Al-Quran. Tetapi mereka tidak mampu. Karena mereka memang tidak mempunyai kemampuan untuk menandingi surah-surah Al-Quran. Fa'ilam taf'alu, maka kalau kamu tidak dapat membuatnya, membuat surah yang sama dengan Al-Quran, ataupun yang memadai, yang menandingi Al-Quran. Walan taf'alu, dan sudah tentu kamu tidak akan dapat membuatnya. Jadi di sini ada dua penegasan. Lam taf'alu, kamu tidak dapat membuatnya. Yang kedua, walan taf'alu, tentu kamu tidak akan pernah dapat membuat surah yang sama dengan surah Al-Quran. Oleh karena itu, apabila kamu tidak dapat mendatangkan surah yang sama dengan Al-Quran, fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah. Fattaqu, maka. Tengok nih, perhatikan di sini ya. Oke, kalau kita mengambil kepada makna asal, ini makna bertakwa kan? Cuma di sini pada ayat fattaqun nar, ayat ini kita tak boleh terjemahkan maka bertakwalah kamu kepada api. Ini bahaya kalau kita terjemahkan macam tu. Sebab kita hanya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka alternatif lain, kita ambil makna lain daripada bertakwa. Apa dia? Yaitu takut. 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 Takut ni dia umum. Sama ada kita takut kepada Allah ke, takut kepada siksa, takut kepada makhluk, takut kepada siapa saja. Ini umum. Cuma kalau bertakwa itu secara khusus. Makna takwa ini adalah khusus. Hanya takut kepada Allah, hanya takwa kepada Allah saja. Maka di sini pada perkataan fattaqun nar, maka takutlah. Takutlah kamu kepada api neraka. Boleh kita terjemahkan macam itu. Ataupun maka peliharalah diri kamu daripada api neraka. Fattaqun nar. Maka peliharalah diri kamu dari api neraka. Ini terjemahan secara maknawi. Bukan apa ni, kalau secara harfiah memang ittaqwa ni makna dia adalah bertakwa ataupun takut. Fattaqun nar, maka takutlah kamu kepada api neraka. Kita memang dianjurkan, diperintahkan untuk takut. Takut kepada api neraka. Takut kepada sesuatu yang membahayakan. Ittaqu di sini merupakan fi'il amar kepada perkataan ittaqa, yattaqi. Fi'il amar dia ittaqi. Ittaqi. Nih. Fi'il amar dia ittaqi. Tak panjang pendek. Ittaqi. Bukan ittaqi ya. Bukan ittaqi. Tetapi ittaqi. Bentuk musanna ittaqiyah. Ittaqiyah. Takutlah kalian berdua. Ya. Ittaqiyah ke ittaqo. Tengoklah kita kata silap ya. Kemudian bentuk jamaknya adalah ittaqu. Bentuk jamak dia adalah ittaqu. Ya. Ittaqu. Takutlah kalian semua. Takutlah kalian semua ataupun orang ramai. Jadi di sini fi'il amar menunjukkan jamak. Fattaqun nar, maka takutlah kamu kepada api neraka allati waquduhan nas, yang bahan bakarnya, waqudun ni bahan bakar. Allati waquduha, yang bahan bakar dia di sini merujuk kepada an-nar. Manusia wal hijara, dan batu. La haula wala quwwata illa billah. Sungguh mengerikan tentang api neraka ni. Bahan bakar dia manusia, wal hijarah, dan batu. Jadi apabila api neraka itu diberikan bahan bakar, maka apa yang berlaku? Semakin panas. Dengan adanya manusia dan batu. Apatah lagi batu. Batu saja ketika di dunia, apabila dia terkena sinar matahari, maka dia akan panas. Apatah lagi dia akan dicampakkan ke dalam api. Api dunia semakin panas. Apatah lagi nanti apabila batu tersebut dicampakkan ke dalam
api neraka. Semakin berlipat-lipat ganda panas. Maka disebutkan dalam hadis bahwa panasnya api di dunia ini adalah satu bagian daripada 70 bagian panas di api di neraka. Jadi panasnya api di neraka itu adalah 69. Ya. Sorry, 70. Ya, 70. Yang satu nih, yang panas api neraka nih yang ada di dunia nih. Jadi panasnya api di neraka nanti merupakan 69 kali ganda panasnya dunia. Waliyadzubillahi ta'ala. 69 panasnya api. Sorry ya, panasnya api di dunia. Panasnya api di dunia ini adalah satu bagian dari panasnya api neraka. Waliyadzubillahi ta'ala. Siapa yang boleh kuat? Makanya di sini kata Allah, kalau kau tak mau beriman kepada Al-Quran, tak boleh mendatangkan Al-Quran, takutlah kamu kepada api neraka. Sebab api neraka itu bahan bakar dia adalah manusia dan batu. Sangat panas sekali. Panasan dia adalah 70 kali lipat ganda daripada panasnya api di dunia. Waliyadzubillahi ta'ala. Untuk siapa ke api neraka ini? U'iddat lil kafirin. Yang disediakan untuk orang-orang kafir. Waliyadzubillahi ta'ala. Oke. Jadi ittaqa yattaqi. Ada tak contoh yang berkaitan dengan ittaqa yattaqi? Silakan. Kalau ada contoh mau dikongsikan. Al-A'raf ayat 35. Al-A'raf Ayat yang keberapa? 35. 35. Oke, tafadhal iqra. Ya bani Adam minkum ayatan rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati famanittaqa wa aslaha fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Oke. فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فمن اتقى maka barang siapa ittaqa yang bertakwa wa aslaha dan berbuat baik wa aslaha dan mengadakan kebaikan fala khaufun alaihim wa la hum yahzanun, maka tidak ada rasa takut pada mereka wa la hum yahzanun, dan mereka tidak akan berduka cita. Taqwa di sini adalah fi'il madhi. Maknanya dia adalah bertakwa. Siapa yang bertakwa? Naam. Oke. Oke, silakan yang lain. Mungkin ada contoh lagi. Ittaqwa ke yattaqi ke? Alladzina takhadu dinahum. Ini takhadu yang tadi ini. Yang menjadikan. Takhadu dinahum yang menjadikan agama mereka. Surah Lail, Ustaz? Ya, surah apa? Surah Lail. Surah Al-Lail. Al-Lail. Ya, Al-Lail. Ayat yang kelima. Ayat yang kelima. Mana dia? Okey. Coba sebut. Baca. Bismillah. Fa'amma man a'ta wattaqa. Yes, alright. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى, maka sesiapa yang memberikan hartanya di jalan Allah, wattaqa, and bertakwa, wasaddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, dan mengakui adanya pahala yang terbaik di syurga, fasanuyassiruhu lil yusra, maka akan kami mudahkan baginya jalan menuju kesenangan semudah-mudahnya. Karena fasanuyassiruhu lil yusra. Oke, di sini wattaqwa adalah fi'il madhi. Ya, fi'il madhi sama dengan tadi itu. Nah. Silakan yang lain, ada contoh? Ayat 1000 dinar. Ayat 1000 dinar. Wa man yattaqillah yaj'al lahu
makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Kenapa disebut ayat 1000 dinar? Kenapa disebut ayat 1000 dinar? Oke, ini dalam surah apa ya? Saya lupa. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Oke. Dalam surah apa? Dalam surah? Oke. Surah Talaq. Talaq. Talaq ayat 2 dan 3. Ya. Apa tadi? Surah Talaq. Oke, yes, betul surah Talaq. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Oke. Wa may yattaqillah. Oke. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yattaqillah, dan sesiapa yang bertakwa kepada Allah. Yattaqi di sini fi'il apa? Fi'il apa yattaqi? Yattaqi dengan Mudhari'. yattaqi ini. Oke, fi'il mudhari'. Yattaqi dengan yattaqi ini sama ke atau beza? Ini yattaqi, dia tak panjang. Kemudian yang di atas ini adalah yattaqi panjang. Ada beza ke? Ada beza tak? Yattaqi dengan yattaqi, tak ada beza. Kedua-duanya adalah fi'il mudhari'. Yattaqi fi'il mudhari', yattaqi fi'il mudhari'. Sama, cuman yang di bawah nih wa may yattaqillah, nih iya-nya dibuang, dihilangkan. Iya yang terletak setelah qaf tu dia dihilangkan. Apa sebabnya? Karena di sini ada man syartiyah. Man syarat. Salah satu daripada amil jawazim. Jadi asal dia yattaqi Allah. Maka apabila dimasuki oleh man, maka yattaqi ini huruf illat dia dihilangkan. Dia ini dihilangkan. Jadi wa may yattaqillah, dan sesiapa yang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, akan dijadikan baginya makhrajan, jalan keluar, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan diberikan rezeki dari yang dia tidak sangka. Nah, oke. Kita contoh yang apa? Kata fi'il yang ketiga. Tawalla yatawalla, berpaling. Tawalla ni juga banyak disebutkan dalam Al-Quran. Biasanya kalau kita membaca perkataan tawalla, berjumpa dengan perkataan tawalla, dia biasanya menjelaskan tentang keadaan orang kafir. Orang kafir sama ada dari golongan kafir musyrikin ataupun ahlul kitab. Biasanya kalau ada perkataan tawalla ni, dia menjelaskan tentang berpalingnya orang-orang kafir daripada jalan Allah Subhanahu wa taala, daripada agama Islam, daripada peringatan-peringatan Allah. Memang disebutkan macam itu. Oke. Ya, jadi tawalla yatawalla ini merupakan fi'il madhi, yatawalla adalah fi'il mudhari. Dia mengikut wazan tafa'ala, asal dia tawallaya. Dia wazan dia tawalla ni adalah tafa'ala. Cuma di sini, kenapa pen ni? Oke, not responding. Tawalla mengikut wazan tafa'ala, asal dia tawallaya. Yatawallayu mengikut wazan yatafa'alu, asal dia yatawallayu. Ya, asal dia macam tu. Tawallaya, yatawallaya, yatawallayu. Tafa'ala, yatafa'alu.
Kenapa dia boleh menjadi tawalla? Kenapa dia tak disebutkan tawalla ya? Dia penjelasan dia ada dalam ilmu saraf. Jadi makna tawalla ya tawallani, dia berpaling. Tawalla dia telah berpaling. Berpaling ni maksudnya berpaling muka, tidak mau mengambil. Ya, tidak mau mengikuti. Ini yang dimaksud berpaling. Baik. Salah satu contoh dia disebutkan dalam surah Ali Imran ayat yang ke-23. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ثم يتولى, kemudian sebahagian daripada mereka berpaling. ثم يتولى فريق. Farikun ni makna dia adalah boleh kita terjemahkan golongan ataupun sebahagian. Farikun. Farikun ni adalah sebahagian ataupun pecahan, sebahagian. Ataupun boleh diterjemahkan golongan, farikun. Summa yatawalla farikun. Farikun ni kedudukannya menjadi fa'il daripada perkataan yatawalla. Nah, siapa di sini yang berpaling? Farikum minhum, sebahagian daripada mereka. Mereka yang dimaksud di sini siapa? Yaitu orang Yahudi. Ahlul kitab, Yahudi. Ya, Yahudi. Wa hum mu'ridun. Adapun ahlul kitab Yahudi dan Nasrani. Wa hum mu'ridun, dan mereka selalu membelakangi kebenaran. Summa yatawalla. Jadi yatawalla di sini adalah fi'il mudhari daripada fi'il madhi tawalla. Ya. Sedangkan hukum di sini merujuk kepada ahlul kitab. Jadi apabila orang-orang Yahudi dan Nasrani ini, Yahudi dan Nasrani ke ataupun Yahudi saja. Okey. Sekejap kita tengok ya, saya takut silap ni. Sebab ini tafsir, tak boleh kita mengarang-arang ataupun mengambil penjelasan daripada otak kita sendiri, tak boleh. Ali Imran 23, coba kita tengok dulu ya. Ali Imran ayat 23. Kita tengok dalam tafsir. Okey. Dalam tafsir Al-Baghawi adalah Yahudi. Okey. Kita tengok dalam tafsir Ibn Katsir. Dalam tafsir Ibn Katsir, Yahudi dan Nasrani dan Nasara. Yaqulu ta'ala munkiran 'ala al-yahudi wan nasara. Allah Subhanahu wa taala berfirman munkiran, ya. Munkiran untuk membantah, mengingkari Yahudi dan Nasrani. Al-mutamassikin fima yaz'umuna bi kitabihim alladzina bi aydihim. Yang mana mereka menyangka bahawa mereka berpegang teguh pada kitab mereka, wa hum at-Taurat wal Injil, yaitu kitab Taurat dan Injil. Nah, memang Yahudi dan Nasrani ini mereka mendakwa mereka bahawa mereka itu mengamalkan, berpegang teguh pada kitab mereka yaitu Taurat dan Injil. Cuma wa idza du'u ila tahakkum ila ma fihi ma min ta'atillah fima amarakum bihi fihi ma, apabila mereka diajak, ya, apabila mereka diajak dan diminta untuk berhakim, berhukum dengan dua kitab tersebut, maka mereka berpaling, tidak mau. Ya, mereka tidak paling. Mereka berpaling, tidak mau. Salah satunya adalah beriman kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana disebutkan dalam dua kitab tersebut bahwa akan datang nabi akhir zaman itu Muhammad. Tetapi apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam datang, mereka tidak mau beriman. Nah, jadi apabila mereka diajak untuk berhukum dengan kitab Taurat dan Injil, mereka tidak mau. Jadi di sini maksudnya, yang dimaksud dalam yatawalla fariqum minhum wa hum mu'ridun, kemudian sebahagian daripada mereka Yahudi dan Nasrani. Yahudi dan Nasara. Oke.
Sekarang kita carikan contoh perkataan tawalla ataupun yatawalla. Ataupun tawallau. Bentuk jamak dia adalah tawallau. Okey, ada contoh tak? Berkaitan dengan tawalla, yatawalla. Surah Abasa, Ustaz. Ayat yang pertama. Betul sekali. Abasa wa tawalla. Abasa dia bermuka masam. Wa tawalla dan berpaling. Ini teguran untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma, apabila datang kepada beliau seseorang yang buta. La'allahu yazakka, barangkali dia mau minta peringatan. Jadi tegur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila didatangi seorang yang buta, beliau berpaling, tidak mau menemui. Lalu ditegurlah dengan cara Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini. Jadi wa tawalla dan berpaling. Berpaling itu ya berpalinglah, tidak mau menghadapi dia, berpaling, membelakangi. Nah, okey. Apa lagi contoh dia? Ada tak? Al-Ghashiyah. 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 Okey, hal ataka hadithul ghashiyah. Okey, ayat yang berapa? Illa man tawalla wa kafar. Ayat 23. Yes. Illa man tawalla wa kafar. Apa tu ayat yang berapa tadi? Ayat 23. Ayat 23. Man tawalla wa kafaru. Apa tu sebelum dia? Man tawalla 23. Yes. Lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafaru. Illa man tawalla. Melainkan ataupun kecuali man tawalla wa kafar, jika ada orang yang berpaling dan kafir. Yes. Tawalla wa kafar. Ingat ya, makna dia adalah berpaling. Okey, ada lagi tak? Boleh cari sendirilah. Banyak. Jadi tawalla ya tawalla, berpaling. Okey, yang ke berikutnya adalah ittaba'a yattabi'u. Ittaba'a yattabi'u, mengikuti ataupun mengikut. Ya, mengikuti ataupun mengikut. Ittiba'. Hanya dalam kajian-kajian hadis ataupun dalam tazkir ceramah kita sering mendengar ittiba'. Nahnu ittiba', kami mengikuti, ittiba'. Ada ittiba', ada ibtida'. Siapa yang tahu perbedaan ittiba' dengan ibtida'? Ada yang tahu makna kedua ni? Apa? Ittiba'un, ibtida'un. Ittiba, Okay, mengikut. Yes, mengikut. Kalau ibtida'? Memulai. Yes. Memulai. Yes, memulai. Betul, memulai ataupun mengada-ngadakan. Yes, mengadakan. Jadi kalau dalam istilah dalam istilah akidah, ittiba' ni adalah mengikuti Rasulullah. Mengikuti Nabi, ittiba'un Nabi. Kalau ibtida', dia mengada-ngadakan sesuatu, berbuat bid'ah. Daripada perkataan bid'ah. Ibtida'un. Ibtada'a yabtadi'u ibtida'. Membuat sesuatu yang baru. Ataupun memulakan sesuatu yang baru. Baik. Ittaba'a yattabi'u, mengikut wazan ifta'ala yafta'ilu. Ittaba'a. Jadi kalau kita tulis macam ni. Dia ada dua tak. Ittaba'a. Ittaba'a. Yattabi'u. Jadi di sini ada dua pertemuan huruf tak. Tak yang pertama sukun, tak yang kedua dia berbaris. Hidup. Maka tak yang mati ini dimasukkan, diidghamkan ke dalam tak yang hidup dan diganti dengan tasdid. Menjadi ittaba'ah. Mengikut wazan ifta'alah. Kalau kita ukur ittaba'ah dengan isti'alah sama. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
baris pun sama. Mengikut. Oke. Perkataan ittaba'an yattabi'u merupakan kata yang banyak disebutkan dalam Al-Quran. Begitu juga dalam hadis. Contoh dia dalam surah Al-Mu'min ataupun surah Ghafir. Surah Ghafir ni nama lainnya adalah Al-Mu'min. Bukan Al-Mu'minun ya. Al-Mu'min. Dia ada dua nama. Ghafir dan surah Al-Mu'min. Seperti surah Al-Kafirun juga disebut surah Ikhlas. Oke. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ويستغفرون للذين آمنوا serta mereka memintakan ampun. Yastaghfiruna adalah fi'il mudhari, menunjukkan jamak ya, sebab dia diakhirkan dengan waw dan nun. Dan mereka memintakan ampunan untuk siapa? Lilladzina amanu. Yang dimaksud mereka meminta ampun ni siapa? Ada yang tahu tak? Serta mereka meminta ampun. Untuk siapakah mereka meminta ampun? Untuk orang-orang yang beriman. Kalau kita agak-agak lah. Kita bukan mau menafsirkan tak. Kalau kita agak-agak, yang memintakan ampunan ni siapa? Mereka tidak meminta keampunan untuk mereka sendiri. Sebab mereka tidak mempunyai dosa. Ni kira-kira siapa ni? Ada yang boleh agak-agak tak? Malaikat. Ya, betul sekali. Malaikat. Malaikat pembawa arash dan malaikat-malaikat yang berada di sekitar arash. Ya. Ini bayangkan, Masya Allah, Tabaraka Rahman. Ini kita untuk orang-orang yang beriman nih. Salah satu daripada kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita nih. Kita orang yang beriman nih, yang beriman. Ya. Setiap waktunya dimintakan ampunan oleh malaikat. Jadi para malaikat itu mendoakan kepada Allah, memintakan keampunan untuk kita orang-orang yang beriman. Setiapa yang beriman kepada Allah, mengakui sebagai Tuhannya, beriman kepada Rasul, ya, melakukan rukun iman yang keenam itu, dimintakan ampunan oleh malaikat. Wa yastaghfiruna lilladzina amanu. Mereka meminta ampunan bagi orang-orang yang beriman. Kata mereka tatkala berdoa kepada Allah, Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma. Rabbana, wahai Tuhan kami. Tengok ni apabila malaikat berdoa kepada Allah, yang kalimat yang pertama kali terucap daripada lisan mereka adalah perkataan Rabbana. Mengakui dulu bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mencipta mereka, yang mengatur mereka, yang menghidup dan mematikan mereka. Ini makanya saya selalu selalu sampaikan kepada jamaah, kalau kita mau berdoa, mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan sampai lupa sebutkan nama Asmaul Husna, terutama perkataan Rabbana. Para nabi dahulu apabila mereka berdoa kepada Allah, mereka akan berkata Rabbi, Rabbana. Ini malaikat nih. Rabbana, wahai Tuhan kami, wasi'ta kulla syai'in rahmah. Rahmat dan ilmu engkau meliputi segala sesuatu. Wasi'at ni makna dia adalah luas, meliputi. Wasi'ta, engkau meliputi. Kulla syai'in rahmatan. Segala sesuatu dengan rahmat, dengan kasih sayang. Wa ilman, dan ilmu pengetahuan ataupun ilmu. Untuk itu, faghfir lilladzina tabu. Insyaallah, Tabaraka Rahman. Ini dia nih. Faghfir, maka ampunilah. Maka
berilah ampunan kepada siapa? Lilladina tabu, kepada mereka yang bertaubat. Nah, nih. Mereka yang didoakan dan dimohonkan ampunan oleh malaikat hamlatal arsh dan malaikat yang berada di sekitar hamlatal arsh, yaitu orang-orang yang bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla. Setiap kita kali meminta keampunan kepada Allah dan bertaubat kepada Allah, maka malaikat akan ikut memintakan keampunan atas dosa-dosa kita. Kita diminta keampunan. Faghfir lil ladzina tabu. Ya Allah, ampuni dosa mereka yang bertaubat tu. Contoh kata kita bangun malam solat tahajud. Lepas solat tahajud, solat witir, kita mengangkat doa kita, tangan kita menghadap langit, menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah kita meminta keampunan bertaubat, ketika itu para malaikat hamlatul ars akan mendoakan kita. Makanya jangan kita menyuci ke merasa bahwa kita ini adalah orang yang suci. Kita merasa bahwa kita ini adalah orang-orang yang berdosa. Kalau kita merasa seperti itu, maka kita akan berkali-kali meminta taubat kepada Allah, meminta keampunan. Setiap kita meminta bertaubat kepada Allah, kita akan dimintakan ampun oleh malaikat. Okay. Wattaba'u, tengok ni. Ni dia. Siapakah lagi yang dimintakan ampunan oleh Allah? Wattaba'u sabilak. Yang pertama orang yang bertaubat kan. Yang kedua, wattaba'u, dan mereka yang mengikuti. Ini fokus kita ni. Kata fi'il dia adalah ittaba'u. Ini merupakan fi'il madhi yang menunjukkan jamak karena diakhirkan oleh waw jamak. Ittaba'a, dia mengikuti, ittaba'u, mereka mengikuti, wattaba'u, dan mereka mengikuti. Apa yang mereka ikuti di sini? Sabilaka, jalanmu, jalan engkau. Nih, yang dimintakan ampun oleh malaikat adalah orang yang mengikuti jalan lurus Allah Subhanahu wa taala. Shiratul mustaqim, jalan Al-Qur'an dan sunnah, dan jalan para sahabat, jalan para ulama salafus salih. Siapa yang berpegang teguh pada perkara yang disebutkan tadi, Al-Qur'an, sunnah, sahabat, tabi'in, ulama salafus salih, maka mereka akan dimintakan ampunan oleh para malaikat. Sabilak, jalan engkau. Bukan jalan syaitan. Bukan jalan-jalan yang menyimpang daripada agama Islam. Sebab dalam agama Islam ni, selepas meninggalnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, banyak kaum-kaum muslimin yang mencoba untuk menodai, ya, untuk mengkotori ajaran-ajaran agama Islam, termasuknya seperti membuat-buat hadis palsu, kemudian membuat ajaran-ajaran baru, kemudian membuat perkara-perkara bid'ah dan sebagainya. Maka ini mesti kita tinggalkan. Sesiapa yang berbuat sesuatu dalam agama, ya, dan itu tidak pernah dicontohi oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu bukan jalan Allah. Itu bukan termasuk wattaba'u sabilak. Sebab sabilak, jalan kamu ini adalah jalan yang terdapat dalam Al-Quran dan Sunnah. Ibadah yang tidak terdapat dalam dua kitab yang mulia ini, Al-Quran dan Sunnah, adalah tertolak. Tertolak. Jadi mereka yang berbuat perkara bid'ah tidak dimintakan ampun oleh Allah, tidak dimintakan ampun oleh para malaikat, tidak termasuk dalam ayat ini. Makanya tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, walaupun kita menyangka ataupun bahwa bid'ah baik itu baik, lebih baik kita tinggalkan. Siapa yang tidak siapa yang tidak percaya bahwa itu bid'ah itu baik. Saya pun mengatakan bahwa bid'ah itu baik, cuma lebih baik ianya ditinggalkan karena ia bukan bagian daripada agama. Oke, ini yang ketiga, ya, permintaan para malaikat. Yang ketiga, yang kedua. Nah, mereka yang mendapatkan istighfar daripada malaikat, yang pertama orang yang bertaubat,
Yang kedua orang yang yang mengikuti jalan Allah Subhanahu wa taala. Oke. Kemudiannya doanya lagi apa? Bukan hanya istighfar saja. Tetapi waqihim adzabal jahim. Waqihim, dan peliharalah mereka azabal jahim, daripada neraka jahim. Inilah doa malaikat. Masya Allah tabaraka rahman. Bukan hanya dimintakan ampun, tetapi dia doakan juga supaya kita dijauhkan daripada siksa neraka jahim. Nah, kalau malaikat berdoa, insya Allah tabaraka rahman. Kalau malaikat berdoa tidak ada penghalang, langsung diterima. Kenapa? Karena malaikat itu tidak pernah melakukan dosa. Salah satu doa yang tidak diterima adalah melakukan perkara dosa. Ya, seperti memakan sesuatu yang haram, kemudian apalagi memakai pakaian sesuatu yang haram dan sebagainya. Itu doanya tertolak. Tetapi doa malaikat, mereka tidak pernah melakukan dosa, doanya diterima. Kalau mereka memintakan ampun untuk orang-orang yang beriman dan memintakan agar mereka dijauhkan daripada azab neraka, adakah doa mereka diterima? Pasti diterima. Jadi sekarang macam mana supaya kita mendapatkan doa malaikat ini? Kunci dia adalah banyak bertaubat dan mengikuti jalan yang lurus, Al-Quran dan Sunnah. Dan jangan pernah menyimpang daripada jalan ini. Ini kunci dua. Banyak bertaubat dan mengikuti jalan yang lurus. Kita akan didoakan oleh malaikat, yaitu doa keampunan dan doa dijauhkan dari api neraka. Ada terusannya nih. Nah, kalau antum memahami tentang apa nih, tentang doa nih, tentang doa malaikat nih, boleh tengok dalam surah Al-Ghafir. Ini banyak penjelasannya nanti. Apa doa mereka, siapa yang mendapatkan doa-doa nih, ada penjelasan di situ. Baik, kemudian ittaba ayat tabi'un, banyak disebutkan perkataan ittaba ayat tabi'un ini dalam Al-Qur'an, ya boleh cari sendiri nantilah. Ittaba ayat tabi'un. Banyak contoh dia banyak dalam Al-Qur'an. Apa lagi ya? 1, 2, 3, 4. Oke. Saya kira sudah cukup dulu di sinilah. InsyaAllah kita akan sambung pada minggu hadapan. Tadi ittaba'a yattabi'u. Oke. Kita dah banyak ya. Jadi sebelum kita tutup, kita dah banyak mempelajari tentang mufradat ataupun perkataan-perkataan yang berkaitan dengan kata kerja. Kata kerja yang disebutkan dalam Al-Quran. Banyak. Jadi kalau kita nak memahami Al-Quran ini dari segi kata fi'il, maka perkataan-perkataan dihafalkan. Ya. Dihafalkan. Jangan hanya dipelajari saja. Dihafalkan kata-kata fi'il yang sudah kita pelajari. Supaya ketika kita membaca Al-Quran, kita mudah memahaminya. Tak perlu kita tengok kamus. Seperti ada perkataan nazala, kadzaba, amana, dan sebagainya. Kita dah paham. Nah, jadi sudah banyak kata kerja yang kita sudah pelajari. Dan ini mesti diingat supaya apabila kita baca Al-Quran tu, kita lebih khusyuk. Ya, lebih concentrate, lebih fokus. Dan kita boleh mentadabburi, merenungi makna dan maksud daripada Al-Quran. Nah, hada wallahu ta'ala alam. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan. Minggu hadapan insyaAllah perkataannya adalah iftara, yaftari, ni'ma, ada bi'sa. Berapa lagi nih? 1, 2. Oh, udah habis nih. Ini mau habis. Oke, tapi kita habiskan 2 yang ini, boleh tak? Boleh ya? Boleh. Boleh ya, kita habiskan sekarang ya? Boleh. Sebab minggu hadapan nih dia bukan jap. Sorry. Tengok dulu ke bawah. Oke, ternyata dah habis nih. Oke, kita habiskan sekarang, tinggal 2. Oke. Kemudiannya adalah iftara, yaftari. Iftara mengada-ngadakan. Ya, mengada-ngada. Iftara, membuat sesuatu. Ya. Ataupun yang mereka ada-adakan. Oke. Iftara, yaftari. Ingat perkataan iftara, hamzah, kemudian fa, ta, ra, iya. Ini mengikut wazan ifta'alah.
Ifta'ala. Iftaro. Asal dia iftaro ya. Asal dia iftaro ya. Huruf akhir dia adalah huruf illat iya. Jadi asal dia iftaro ya. Saya pinjam dulu kalimat ini. Asal dia iftaro ya. Kenapa dia digantikan kepada alif? Karena huruf yang terakhir ini adalah huruf illat. Yaitu huruf ya. Jadi huruf ya ini digantikan kepada alif. Yaftari. Mengikut wazan yafta'ilu. Yafta'ilu. Asal dia yaftari, yaftariyu. Ya, asal dia yaftariyu. Oke. Makna dia mengada-ngadakan. Iftaro dia telah mengada-adakan. Yaftari dia sedang ataupun akan mengada-adakan. Contoh dia disebutkan dalam surah Hud ayat yang ke-21. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. أولئك الذين خسروا, mereka itulah orang-orang yang merugikan dirinya sendiri. Anfusahum, diri mereka sendiri. وضل عنهم ما كانوا يفترون, dan lenyaplah dari mereka makanu yaftarun, apa yang selalu mereka ada-adakan. Ini fokus kita adalah yaftarun. Ini adalah fi'il mudhari menunjukkan jamak. Sebab dia diakhirkan oleh waw dan nun. Disebutkan lagi dalam contoh yang lain. فَمَنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا. فَمَنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ يَفْتَرَى. Ini banyak disebutkan juga dalam Al-Quran. Boleh cari sendiri nanti. Oke, iftara, yaftari. Kemudian kalimat berikutnya ataupun seterusnya adalah ni'mah. Nih. Ini yang penting ya, ni'mah nih. Banyak kita menjumpai perkataan ni'mah dalam Al-Quran. Ni'ma uqbad dar, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala ni'ma ajrul amilin. Banyak. Oke, saya jelaskan ya. Ni'ma nih dia adalah fi'il madhi. Cuma ni'ma nih dia tidak mempunyai fi'il mudhari. Dia tidak mempunyai fi'il mudhari. Ini yang disebut fi'il jamid. Fi'il jamid. Jamidun. Apa fi'il jamid? Fi'il yang tak boleh ditasrif. Fi'il yang tak boleh ditasrif ataupun dirubah. Selain daripada fi'il jamid, semua boleh ditasrif. Macam tadi. Iftara, yaftari, iftira'an. Kazzaba, yukadzibu, takdziban. Qala yaqulu qawlan. Daripada fi'il madhi, boleh dirubah fi'il mudhari, boleh dirubah masdar. Cuman untuk ni'mah, dia tak boleh. Tak boleh kita sebut ni'mah yang ni'mah apa? Tak ada fi'il mudhari. Tak ada masdar, tak ada isim fa'il, tak ada isim maf'ul, tak ada. Ni'mah saja. Sebaik-baik. Ini disebut fi'il jamid. Fi'il yang tak boleh ditasrif. Nikmah ni makna dia adalah sebaik-baik. Setiap kita bertemu dengan perkataan nikmah, makna dia adalah sebaik-baik. Contoh dia disebutkan dalam Al-Quran surah Al-Anfal ayat yang ke-40. Ini ingat ya, nikmah sebaik-baik. Wa in tawallaw fa'lamu annallaha maulakum. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa in tawallaw, jika mereka berpaling. Tengok tadi kan kita dah belajar tawalla yatawallaw. Tawalla yatawalla. Tawallaw adalah fi'il madhi yang menunjukkan jamak. Sebab ia diakhirkan oleh waw jamak. Wa in tawallaw, dan jika mereka berpaling, fa'lamu, maka ketahuilah, annallaha maulakum,
bahwasanya Allah adalah pelindungmu. Maula ni adalah pelindung. Salah satu daripada Asmaul Husna, Al-Waliyul Maula. Al-Wali. Ini Asmaul Husna. Kemudian Al-Maula. Sama juga. Asmaul Husna. Al-Maula. Pelindung. Ni'mal Maula. Sebaik-baik pelindung. Wa ni'man nasir. Dan sebaik-baik penolong. Jadi ni'mah di sini adalah dia kata fi'il tapi tak boleh ditasrif. Ni'mal Maula wa ni'man nasir. Baik, lawan kepada nikmat adalah bi'sah. Bi'sah ni seburuk-buruk, sejelek-jelek. Kita banyak menjumpai perkataan wa bi'sal masir, wa bi'sal mihad. Jadi bi'sah itu makna dia adalah seburuk-buruk, the worst. Seburuk-buruk. Ya, seburuk-buruk. Contoh dia disebutkan. Penjelasan dia sama ya dengan nikmat. Ini tak boleh ditasrif. Sama juga disebut fi'il jamid. Tak boleh ditasrif. Ya, tak boleh ditasrif. Oke, contoh dia dalam surah Ali Imran ayat yang ke-197. Mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Itu hanyalah kesenangan sementara. Summa ma'wahum jahannam. Kemudian tempat tinggal mereka ialah jahannam. Wa bi'sal mihad. Dan itulah seburuk-buruk tempat penetapan. Ataupun tempat kembali. Sama dengan wa bi'sal masir. Al-masir dengan mihad ini sama. Tempat kembali ataupun tempat menetap. Wa bi'sal masir. Jadi bi'sa ni nama ataupun lawan kepada nikmat. Nikmat sebaik-baik, bi'sa seburuk-buruk. Kita boleh cari contoh dalam Al-Quran sendiri-sendiri ya. Itu nanti apabila membaca Al-Quran terjumpa dengan perkataan nikmat dan bi'sa boleh boleh renungkan dan fikirkan sendiri apa makna dia, apa maksud dia. Baik, insya-Allah taala kita akan sambung kelas kita pada minggu hadapan. Minggu hadapan iaitu tentang nota pengukuhan tambahan binaan bahasa. Okey, ini macam ulang kaji lah. Tengok nanti macam mana dia punya ni. Punya penjelasan. Rangkaian kata-kata murakkab, sifat mausuf, okey. Apa lagi? Syibhul jumlah, okey. I'rab fi'il mudhari'. Apa lagi? Kemudian jumlah mufidah. Jumlah yang sempurna ataupun ayat yang sempurna. Okey. InsyaAllah ta'ala kita akan mungkin dalam 2 pertemuan lagi ataupun 3 pertemuan lagi ini akan tamat ya. Okey, insyaAllah kita akan sambung pada minggu hadapan apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Azza wa Jal. Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada sendiri. Aku qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum fa in kana shawaban fa min Allah wa in kana khata'an fa minni wallahu wa rasuluhu bari'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.